Halo Gan, dengan Wildan di sini. Pada video kali ini saya akan men-unboxing sebuah smartphone jadul yang keren. HP-nya ialah BlackBerry Prip. BB Prip ini dirilisnya udah lama, lebih tepatnya pada tahun 2015. Dan tentu buat sekarang udah bisa dibilang jadul. Buat harga pasaran secondnya berada di kisaran harga 1,7 juta sampai paling mahal itu 2 jutaan. Beda toko, beda harga biasanya. Lanjut ke unboxing, buat boxnya lumayan gede sih ini. Nah, sekarang kita coba buka boxnya. Pertama-tama ada unitnya. Kemudian ada SIM injektor beserta kotak yang isinya ada kitab-kitabnya. Dan lumayan banyak sih ini kitab-kitabnya. Kemudian ada kepala charger dengan output 1,2 ampere. Kemudian ada kabel chargernya yang masih bertipe USB biasa, belum tipe C. Dan terakhir ada headset. Oke, buat kelengkapannya sangat lengkap ya. Dan sekarang kita fokus ke HP-nya. Buat ukuran HP second, unit yang saya dapetin ini sangat mulus. Basicnya bisa saya bilang 98%-an lah. Kalau beli second ya untung-untungan sih kan. Kalau lagi hoki ya dapat yang mulus. Kalau enggak ya dapat yang udah banyak lecetnya. Kesan pertama saat megang HP ini, saya cukup terkagum juga melihat desainnya. Layarnya berukuran 5,4 inch dengan tepian layarnya ini melengkung atau biasa disebut edge screen. Layarnya sama seperti Samsung S7 Edge. Dan gak lupa tipe layarnya ini menggunakan AMOLED. Bagian belakangnya terbuat dari fiber karbon yang menurut saya mantep banget. Karena ketika digenggam, feel-nya terasa enak dan gak licin. Oke, sekarang kita coba nyalakan HP-nya. Dan buat proses setup-nya, saya percepat aja ya. Oke, ini dia interface dari BB Prip. UI-nya menggunakan stok Android yang dipoles dikit. Buat OS-nya sendiri, awalnya BB Prip ini menggunakan OS Lollipop, namun dapat update ke Marshmallow. Dan kayaknya sih ini OS-nya bakal mentok di Marshmallow ya. Kita coba buka kameranya. Kamera utamanya beresolusi 18 megapiksel yang sudah dilengkapi dengan OIS. Sedangkan kamera depannya beresolusi 2 megapiksel. Opsi menu di kameranya udah lumayan banyak. Ada panorama, manual mode, dan lain-lain. Buat perekaman video, BB Prip ini dapat merekam video dengan resolusi Full HD 60 fps dan sampai 4K di 30 fps. Buat speknya sih, buat sekarang pas-pasan. SoC-nya menggunakan Snapdragon 808. RAM-nya 3GB dan ROM-nya 32GB ya. Ya, walau speknya buat sekarang terbilang jadul, tapi ada satu hal yang menurut saya nggak bisa dibilang jadul dari HP ini, yaitu desainnya. Menurut saya, desain dari BB Prip ini keren banget. Layarnya menggunakan edge screen, back covernya terbuat dari fiber karbon, dan punya satu fitur yang mungkin nggak akan bisa ditemuin di HP lain, yaitu keyboard fisiknya. Untuk menggunakan keyboard fisiknya, kita cukup meng-slide layarnya ke atas seperti ini. Desain dari keyboard fisiknya mantep banget. Ketika dipakai ngetik juga enak banget karena tombol-tombolnya empuk. Dan keyboardnya ini fungsinya nggak cuman buat ngetik doang. Bisa kita gunakan untuk nge-scroll layarnya. Jadi kalau misalnya kita lagi malas buat nge-scroll di layarnya, ya tinggal nge-scroll aja di keyboardnya. Ini keren banget sih. Ya, mungkin cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Kalau Agan pengen beli HP-nya, Agan bisa cari di online shop langganan Agan. Bisa di Shopee, Tokped, Bukalapak, dan lain-lain. Buat yang jual BB Prip ini, sellernya cukup sedikit sih yang jualnya. Tapi coba aja cari. Dan mungkin buat lengkapnya akan saya buatin video reviewnya ya, insya Allah. Nah, menurut Agan, perlu nggak dibuatin video reviewnya di tahun 2019 ini?
komen di bawah ya. Oke, terima kasih udah nonton dan hatur nuhun.